seda informatsiooni saab nagu alati e-kooli kaudu, aga ainult sellel juhul, kui taotlus oli esitatud e-kooli kaudu. Juhul, kui taotlus oli esitatud paperkandjal, saavad lapsevanemad ka teade kirjalikult enda aadressile. Ja ma juhin tähelepanu, et kindlasti tuleb elukoha järgse kooli kinnitada e-koolis või siis koha peal. Tuleb teha seda enne 10. juuni, kuna peale seda tähtaega muutub see koht vabaks ja selle kohale saavad pretendeerida teised lapsed. Samas jääb ka nagu eelmistel aastatel võimalus valida endale koolikoha, aga ainult sellel juhul, kui need vabad koolikohad on olemas.